Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ syaũngama saa 3:30 sya wĩoo mũsyaĩĩsya, na ĩndĩ nĩ ũthokya na moko elĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Tũtambanie ĩmwe kuma yu nginya mũthya wamo. Nĩtawa Veronica Syombua. Teresia Mwende nũkwĩthĩwa aitũalyũla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Eka twambe ũkwata ala tũmanengete ũito ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ. Ũmbanĩsye nĩ vamwe na maovisa anene ma kaunti ya Masaku kũthũngũlũlwa ũmũnthĩ. Mũndũũme wa ũkũũ wa katĩkatĩ kwĩthĩwa e mũkw'ũ Matũngũlũ. Amũika na mwaitũ mbee wa 2000 kwĩkwatĩw'a kũkwata mawĩa Mombasa. Na nthĩnĩ wa ngewa yĩ mwanya nĩtũkũmbanĩsye thayũ ĩtina wa ĩkua ya corona. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, no tũkwatĩanĩe kwĩsĩla Facebook ta Mũtongoi TV, YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Na ĩndĩ kyambĩĩsya maũvoo maitũ kauntinĩ ya Masaku, vala komitii kĩvathũkany'o sya mbunge ya Masaku syeethĩwa siithũngũlũla maovisa anene 27 na ala masyĩtwa mamo mananenganĩtw'e nĩ ngavana Wavinya Ndeti. Daniel Mwongela na maũvoo. Maovisa anene ala mendekethetw'e me 27 nĩmeetha maivika mbee wa komitii syĩ kĩvathũkany'o sya mbunge ya kaunti ya Masaku. Vaa mũnini wa spika wa mbunge ya kaunti ya Masaku, Stephen Mwanthĩna, ũla nĩ MCA wa Ekalakala, ndaneena ĩtina wa ĩseso yu. Nĩwaelesya kana kĩla komitii yu nĩkũthi ũseũvya livoti yĩ mwanya na ĩla ĩkavikya mbee wa kĩkalo kya mbunge yonthe ya kaunti ya Masaku. Nĩasya ũmũnthĩ twetha na ĩseso ya kũvet kana kũthũngũlũla nominees ala manaetiwe nĩ governor kũu mbunge ma position ya chief officers. Chief officers nĩ andũ ala methaa matalaa kana makaũndĩaa mbesa nthĩnĩ wa departments. Na kĩla komitii nĩsyekala na chief officer wa department ĩsu, vala members meũmawardĩa marks mũkena na mũndũ ũndũ ũkwĩyĩelesya. Na ĩndĩ tamina ĩ vetting, committee isu sithi syĩkale nthĩ, si analyze marks ala syeekĩĩa mũndũ, nũndũ kĩla member nũkwĩkĩaa marks kwĩanana na knowledge kana uwezo wa mũndũ. Ndũili, mekale nthĩ mavulany'e marks, mamanthe average, vala average ya mũndũ kana pass mark yĩ marks 60. Na yu ĩndĩ mũndũ avĩta, mayĩandĩka report ya ũndũ manoonie uwezo wake, ĩla yaĩlĩte kũetwe mbunge. Ĩndĩ tũsomewe nĩ kĩla committee kwĩanana na findings syayo ũndũ yoonie, ala mavĩtie na ala mavalũkile, ĩndĩ moke mũthenya ũsu kwĩanana na ũndũ mekie. Ĩngĩ Stephen Mwanthi nĩwenda siasa ivetwe nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ ya kũmathũngũlũla, kũmavĩtũkĩthya kana kũmalea maovisa aa anene. Ndathana kana mbunge ya kaunti ya Masaku nĩkũatĩĩa katiba ka nthĩ ĩno ya Kenya na kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwathũkũmwa ũndũ vaĩlĩte. Imwe sya syĩndũ ila syũneenanĩw'a kũu, kwĩna moneenanĩo maingĩ, kũkewanga mũndũ mũna ndaĩlĩte kwĩthĩwa, lakini no ũseo nĩwete kana kĩ-mĩao, o tondũ kwĩthaa na third gender rule ĩla yasyaa nthĩnĩ wa andũ 100 ala maandĩkĩtwe, andũ 30 maĩlĩte kwĩtha me ma gender ĩla ĩngĩ. Nao o naw'o kĩ-mwĩao no vaĩtye no nginya ĩla masyĩtwa ma mũthemba ũsu kana mawĩa ma mũthemba ũsu manenganwe. Na kĩla mũndũ nĩwĩsĩ, ĩla masyĩtwa ma mũthemba ũsu manenganwe, ngavana no mpaka tũketha na community, na representative ma communities ila ingĩ syĩ vaa. Ona ũkalika vaa mbunge ya Masaku, Oĩ mbungenĩ no wĩthĩe ma MCA amwe mate Akamba, nũndũ mwĩao ũsu nĩw'o ũnaatĩĩawa. Yu na o ta ũu, onakyo kĩĩ kya ma chief officers, no mpaka twĩthe na ma chief officer o mate Akamba. Na tũnaĩ o namo, na ila ingĩ ona tũnaĩ na mawaziri matanaĩ Akamba. Kwoou syĩndũ ithi imwe andũ mekũkĩthwa mayĩwa nĩ syĩndũ sya ũnenganwe, ti syĩndũ sya ũnenganwe. Mwĩao nĩw'o ũkwasyo. Namo aa nĩ amwe ma maovisa anene ala metha maivika na kũthũngũlũlwa mbee wa komitii ii syĩ mwanya sya mbunge ĩno ya kaunti ya Masakũ. People who lack basic needs like water, food, I can't see them. So my vision and mission will be how to have a better, you know, clean water in Machakos County. Thank you. Initiative, but it will be a wholesome initiative from this committee to the entire government, and also making sure that also Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa mwako wa mbunge ya kaunti ya Masakũ. Maovisa ma volisi kuma Matũngũlũ nĩmambĩĩsye ũkunĩkĩli kũthiana kĩkw'ũ kya mũndũũme ũmwe ũkũũ wa katĩkatĩ na ũla mwĩĩ wake wĩthĩiwe ũniinĩte mũtĩnĩ vakuvĩ na mũũnda kĩsionĩ kya Ngomeni. Kwĩanana na ngũsĩ sya metho na ala nĩ ekali ma kĩsio kĩu, meweta ta matesĩ mũndũ ũsu. Na ĩndĩ Boniface Mutisya ena ĩ ngewa. Ũyũ woneka masaanĩ ma mũthenya vala ene nthĩ ma isio sya Katinde maelesya ta matekwatĩasya kĩko kya mũthemba ũũ vakuvĩ na mĩsyĩ kana itheka syoo, na kũendeea na ũkũlany'a makũlyo kumana na kĩkw'ũ kya ũũ na ũla ũkwĩsĩwa ta kwĩthĩwa eyumisye thayũ. Kĩveti kyooka, kĩveti kĩĩmaa vaa mũũndanĩ kwakwa. Na yu kyambatĩte nĩw'o kyooka kyambĩa, "Ũka wone, ũka wone nyamũ." Namĩkũlya, "Nyamũ yĩva?" "Yĩ vu ũthungunĩ." Nakĩkũlya, "Ko tũtetheeasya yathi kana nyamũ ĩkeka ata?" Ndweke ĩmantha kĩvanga nĩnĩ kana mũtĩ wembe. Ambe, nĩwe wambĩa, "Aiee, eka na syĩndũ isu ũka tũi." Tiwe twooka. Aũngamĩla vaaya. Ĩla waũngamĩla vu we wambĩa mũndũ nũũya. Nyie ndyamwĩthĩa iliu. Aũngeme ũndũ ũũ ndũũngame, ko ve mũndũ ũnamũkwata. Kwa ĩla nooka, namũsisya weethĩa ona ndyaamwona. Esuti ya kĩndũ kĩilyĩ kĩtambaa na sulualĩ, mũvuuto nde naw'o. Mũvuuto wiĩtwe vandũ kando wa njini, na ĩndĩ kamũtĩ kala wĩsũĩsye no kamũtĩ o kanini. Na avya atokinyĩte nthĩ. Ũtalo mũnene wa ene nthĩ ala mevikĩte vaa nĩmaelesya ta matamwĩsĩ kana kũlea ũmanya umo wa mwene nthĩ ũyũ, na kwĩthĩwa aingĩ moo matavikie na ũmwona methonĩ moo kĩsionĩ kĩĩ. Na ĩnoosaa mwanya natheea vo, na ĩla navika vo nakasisya nakonivamu, ndinakakwatya. Ndivika vo neethĩa ve andũ aingĩ, na ĩtaendeea na ũkũlĩanĩlya mbaka kesa kwa kana ve mũndũ wĩthaa kesĩ. Noone wa mũika mũnini, no mwanake Brown, lakini andũ ala onthe mooka vaa kuma ona mũingo ũya wa Kaliĩ na Katine ũlũ masya mayamwona. Ĩngĩ nĩmaelesya kana mwĩĩ ũũ ndwĩ na maũmĩsye, na kĩla maendeea na ũkũlya nĩ kũmanya kĩ nthĩnĩ kya umo wa kĩkw'ũ kya mwene nthĩ ũyũ na vala wĩthĩwa weumĩte. Tasya mwĩĩ ũsu ndwĩ mũkũne vandũ. Kĩla kyatũsaanĩsya ta tũitoona mũndũ ũsu wĩkĩaa ngovia, ne ngovia ndĩ vo. Tasyoka toona ekĩte iatũ na iatũ iĩ vo. Vu ũtee, mũvuuto wake umĩtye akaũlekya ũvu ũtee. Na ithyĩ ta atũi ma kĩsio kya Syanthĩ ta teew'a tatelema nũndũ wa ũndũ ũũ kwĩkĩka kĩsionĩ. Ikw'ũ kana syĩko sya ene nthĩ ma ũkũũ wa katĩkatĩ kwĩyumya thayũ syoneka syĩendee na kwongelekanga isionĩ ithi, vala amwe aingĩ methĩwa maikũlya kana kwendekethya kũmantha nzĩa sya kũtũa sya kũmina thĩna ũyũ katĩ wa ene nthĩ na silikalĩ, o vamwe na atongoi na ene nthĩ kũtetheanĩsya kũmina mathĩna ala maendee na ĩkũmbĩ la mũika. Tayari kana ve vandũ ve mũndũ mwau kĩsionĩ kĩĩ. Ateo, ve ũngĩ ũneeyũaĩa o vaa ng'oko ĩtina wa myei tena. Na syĩko sya mũthemba ũsu syĩtha iyonany'a ũvungũlu wa mũuo kana ũnywi wa ndawa sya ũmila nĩ mwingĩ kĩsionĩ kĩĩ kitũ, nũndũ onthe no ma mũika ũsu, mũika ũmwe ũsu ũneesũĩtye o vaa ng'oko, no ũngĩ wamasisya no ma mũika ũmwe. Ũu tamasisya ta tĩ andũ ma kĩsio tĩona syĩndũ sya ũmila syana sitũ nilikĩte vo mũno. Tiũkũlya silikalĩ ĩtetheanĩsye ya kuma kũya kwa national government na kwa county, matetheanĩsye maolangĩle syĩndũ sya ũmila mũno mũkũkaa ũkĩ se kwĩthĩa syana sitũ nĩsyeevetanga na syĩndũ isu nthũku nũndũ Nĩ mũika mũnini ũsu ũendeesye syĩko sya mũthemba ũsu. Kĩla kĩvo ti kũkũlya silikalĩ ya Kangundo ĩkwatanĩe ya kaũnti. Ĩla livoti sya mũthemba ũsu syamina ũtokea kĩsionĩ, makosaa ũndũ ũsu ta woo wa ũtethya, makaumĩla kwa mĩtũkĩ nũndũ kyamina kalivu ĩsaa na nusu o tĩmeteelete. Mũtongoi TV kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩ o ngewanĩ iileny'e na kwĩyumya thayũ na kwĩka syĩko sya kyeva, maovisa ma volisi Mwingi nĩmaendee na ũsyĩma mũndũũme ũmwe wa katĩkatĩ na ũla wasaanĩsya atũi kwa kũmomĩsya, na nthĩnĩ wa kĩlingisi kĩu syana ilĩ syooawa na nyinya wasyo oomĩw'a mũno, vala yu nyinya wa i syana ũendee na kũkitĩa thayũ wake nthĩnĩ wa sivitalĩ wa Mwingi. Nayo mĩĩ ya syana isu yooswa nĩ maovisa ma volisi yatwawa nyũmba ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ Mwingi mortuary. Eka twone maũvoo. Mimi ni mkazi wa eneo la Kiomo, ambako asubuhi ya leo tumepata habari ya kwamba kuna jamaa amevamia familia fulani na kuwakata kwa panga. Tukio hili lilitokea mwendo wa saa 3 asubuhi, na wananchi wakakusanyika na kuelekea mahali pa mkasa, na ni kweli wamethibitisha majeruhi na pia mauaji. Kutoka asubuhi tumekuwa tukimtafuta jamaa, tumekuwa ni sisi wananchi tunamtafuta jamaa kwa mlima mmoja pale na hatukuweza kumwona. Sasa tunashangaa, vyombo vya security viko wapi jameni? Ni msimu wa sikukuu, sasa tuna woga, hatujui nini kitafuatilia kwa sababu jamaa anapanga na hatujui anapangia kufanya nini. Tunatoa wito serikali jameni, ofisi kuu ya kutoka Mwingi, hata Kitui ikiwezekana, jameni, waje watusaidie, huyu jamaa afurushwe na aondolewe miongoni mwetu. Hatujui mambo yatakuwa namna gani. Kwa hivyo chifu na wale wengine, tunatoa wito tusaidiwe kwa jambo hili. Jamaa amesemekana kuwa mgeni, huku si mahali pake. Amekuja kununua shamba huku na hajulikani sana mienendo yake. Kwa hivyo hata hivyo ni mgeni, na tunatoa wito wageni pia wanapokuja mahali huku, pia wahimizwe wananchi wanapowauzia mashamba wawe watu wa kutoa habari, hata profile zao zinajulikana kwa maofisi, ndio tusijipate katika shida kama hii. Asubuhi ya leo niliuliwa watoto wangu wawili, mama yake akakatakatwa vibaya. Jirani yangu hapa karibu tu. Sijui ni nini iliendelea akatakata watoto yangu. Tulikuwa tunakaa yeye na yeye vizuri sana. Hakuna siku moja tunaweza kosana na yeye. Shangazi sana kutoka asubuhi. Alikuwa na akili gani ya kunimalizia boma yangu? Na kulikuwa na mtoto mwingine, ndiye alikimbia akakuja kwa nyumba, akaniambia mama yangu aliuawa. Kwa hivyo serikali, mchukue hatua, mtafute huyo kijana. Amũika vamwe na amwaitũ 2000 kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩmekwatĩw'a kũkwata mawĩa ungu wa walany'o wa Mombasa Yangu, ĩla yavingũwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ ngavana wa kaunti ĩsu Abdul Swamad Nassir, na ĩndĩ Angelina Musee nũkũelesya. Aineena ĩtina wa kũvingũa walany'o ũũ wa Mombasa Yangu, na ũla ũvanĩtwe kũnengane myanya ya mawĩa kwĩ amũika na amwaitũ, ngavana wa kaunti ĩĩ ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩwaweta mawĩa aa nĩmakũtetheesya amwaitũ na amũika 2000 kuma ilio mbunge thanthatũ sya kaunti ya Mombasa. Program, Mombasa ni Yangu program. Tunataka hawa vijana watakuwa kazi yao si kufagia barabara ama nini. Kutakuwa na marshals wa kuweza ku showcase Mombasa, wale vijana wa Old Town wenyewe wawapeleke watalii ndani ya Old Town, waione Old Town. Tunataka wale watu ambao kwamba wataweza kuwaonesha watu mapembe yako upande gani. Tunataka watu ambao kwamba watakuwa ni safety marshals katika beaches zetu. Hawa vijana, they are capable of doing this job. Wakiweza kumaliza hapa, kwanza inawajengea CV yao. Secondly, we already know who we are going to deal with the day tunataka kuchukua watu. So we are set to go. Nĩwamenda mavikie kũtũmĩa ĩvuso yĩĩ kwĩyendeesya na kwĩyũkĩlya kĩũkwati, vala ũkũweta kana mũvango ũũ ũvanĩtwe kũkitana na ũtũmĩi mũthũku wa ndawa sya kũmila kwĩ amũika, vala wosani wa mawĩa aa ũkatwaiwa ĩtina wa kĩla myei 3. Na nataka muelewe, tumeweza kutumia kompyuta kuweza kurandomly pick wale watu watakaoweza kufanya hii kazi, ili pasiletwe lawama ya kwa nini kuliingia watu zaidi kutoka Majengo, kwa nini watu zaidi wengine sijui walitoka kutoka sehemu za Jomvu Kuu ama Mikindani. Mheshimiwa Gavana, nafasi ikitokea, usitafute watu wengine. Hawa vijana ndio waliojua kazi na kuja hapa mwanzo, tuwaabsorb hawa, waandikwe hawa mwanzo kabla kupata watu wengine katika kazi hii. Bwana Gavana alivyoleta huu mswada ambao saa hii nyote mko hapa kutoka Mombasa nzima, sisi kama County Assembly tuliupokea kwa mikono miwili na tukafanya iwezekanavyo, tukaprocess kila kitu ikawa sawa. Nĩ nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ vala seneta wa kaunti ya Mombasa Mohamed Faki vamwe na gavana Abdulswamad kũĩva mathiĩ ala silikalĩ ya Mombasa ĩtaĩtwe na ala nĩ ma kĩmanza kya silingi bilioni 5.2, vala Nasir waweta kana nĩwambĩte kũĩva mathiĩ asu. Kwa hivyo ningependa, Bwana Gavana, kwa sababu wewe ulichagua kamati ya kuangalia hizi pending bills, kwa sababu hatuwezi kuajiri watu zaidi ikiwa tuna madeni, tutakuwa hatuwezi kuwalipa. Kwa hivyo hii swala la pending bills, Mheshimiwa Gavana na Mheshimiwa Spika ambao mko hapa, tunataka tuliingilie ndani kabisa, kwa sababu hatutaki tukose miradi ya maendeleo kwa sababu ya pending bills. Kando ya kuwa tushamaliza kulipa mishahara na kila kitu, we've already paid 365 million out of that figure that you've talked about. Secondly, kuna financial institutions tushalipa milioni 200 na ngapi nimelipa? 240 million tayari nimelipa hiyo financial institutions. Tatu, nimezungumza na zile financial institutions and come up with a payment plan. Kavindanĩ kau, mũyumbe wa Nyali Mohamed Ali na ũla evikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nĩwaweta kana vena vata wa kũkitana na ndawa sya kũmila nĩ kana kwovosya amũika. Jamani, mi nauliza, si mi sasa ni commissioner? Si niko ndani ya serikali? Bana, nitapita na watu wa mihadarati vizuri safari hii. Na gavana utatusaidia kwa sababu as a county lazima pia wewe uingie ndani kabisa, tuondoe hii mihadarati kwa sababu iko Coast Region peke yake. Nyinyi mshaona teja Nyeri? Mshaona teja Kisumu? Mumeona teja Garissa? Teja wote wako wapi? Na safari dawa ya moto ni? Katika ile finance bill, mimi nimesema pesa ya pombe, pesa ya pombe, na kisha pesa ya maduka ya miraa. Wacha hawa vijana wetu wapelekwe rehabilitation. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Mwaka wa 2020 nĩ mwaka aingĩ maitũ tũũlilikanaa ĩla ĩkua ya corona yalikile nthĩ ya Kenya na yatuma aingĩ maitũ twasya andũ maitũ, na ĩndĩ no mũsyaĩĩsya nũndũ thayũ no nginya ũkaendeea. Mwandĩki witũ wa maũvoo Angelina Musee nũtũmbanĩsye ngewa ĩũlũ wa thayũ ĩtina wa corona. Mwaka wa 2020 nĩyo ũwau wa ĩkua ya corona wavikie vaa nthĩ ya Kenya na kũtuma vethĩwa na moalyũku manene maũndũnĩ kĩvathũkany'o, wĩvo kũvalaana kwa kalenda ka sukulu, viasala kũvalũka kwa kĩlungu kĩnene, o vamwe na kũkũnwa mũũngũ kũtambũka isionĩ kĩvathũkany'o. Kwĩkĩwa maũlany'o me mwanya ma kũkitana na kũnyaĩĩka kwa ũwau wa ĩkua ya corona nĩkũetie isiĩi mbingĩ nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa kĩla mũthenya kwĩ ene nthĩ, na mũno mũno kwa ala matakwatĩte nzanzo na kũlea kũatĩĩa maũlany'o aa ta kwĩkĩa mask. Hiyo ni simu yangu. Yo ĩtina wa maũlany'o aa kũvetangwa o vamwe na ũwau ũũ kũtheea nĩkũtumĩte maũndũ masyokea ta tene. Amwe ma atanĩthya ma mĩtumba sokonĩ wa kana kũvikĩĩa yuyu viasala syoo iyaĩsa ũsyokea ta tene. Kuma corona yoka, ĩvinda ĩla yaĩ kw'o, viasala witũ wa mũtumba ũla tũthũkũmaa nĩwetie mathĩna nĩkwĩthĩa malĩ kũkwata yaĩ thĩna, naĩ thĩna ĩvindanĩ ĩsu ya corona, na kwa kĩtumi kĩu wĩthĩaa andũ ala mekwete malĩ na andũ anini, na ĩla yatiete store yethĩwa ĩ more expensive. So wĩthĩa biashara, mbesa twekĩa katika biashara ũsu ikuma na faida. Yu ũngĩ wavika vandũ wĩthĩa ona ĩvinda ĩla corona ĩnesio kũtheeanga, na onethĩa serikali nĩyĩtĩkĩlya kũimport mũtumba, wĩthĩa thooa ũla twakwataa naw'o mbeenĩ, malĩ twĩkwata na thooa wĩ ĩũlũ. Twakwata na thooa wĩ ĩũlũ, wĩthĩa ve vinya kũkwata faida, nĩkwĩthĩa ĩ malĩ ti nzeo. Ene nthĩ yu nĩmekũlalamĩkĩa kana maũndũ mayaesa ũsyokea ta tene, na mũno mũno viasalanĩ sya kũta mbũkĩ, na ũla wakũnĩkie mũno nĩ kũetwe kwa curfew, o ta ũndũ Benjamin Mwakavi, manager wa Checkpoint Inn, ũkũelesya. Kuma ĩvinda ĩla corona yambĩĩe, now'o biashara ĩĩ yaathĩrĩkie, but we thank God we are surviving up to this time. No tũendee na kũsurvive kũvikĩa oyu. Kĩla twonete yu yambĩĩe ũsyoka o kavola. From that time when there was that, ĩla kwethĩwe kwĩna curfew, kuma eka ati kuma yatheea vu, sales sitũ nĩsyatheeie, na maũndũ methĩwa me nzĩ, kwethĩwa twĩ na, no lazima tũ retrench some of the staffs. Yo ino nĩtũendee na kũregain o kavola, tũsisye kana maũndũ nĩmakwĩsa kũchange. Nĩ kana kũkitana na mawũmũ ala metetwe nĩ ũwau ũũ wa ĩkua ya corona, yu ene nthĩ nĩmakũelekelya kĩĩo kyoo kũla kwĩ selikalĩ kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle. Wĩto witũ kũla kwĩ selikalĩ nĩ ketha nĩma adjust their licenses, maka adjust their taxes. That one will give us at least some nini, some leeway, nĩ kana ũketha nĩtwa adjust. Nũndũ ma adjust syĩndũ isu, ona mathooa ma, twasye ta ma commodities ila tũta, makatheea. Na matheea, then I think we'll get more business. We'll be back to our feet. Kwoou, biashara ndwasyoka nesa. Aswa ngalĩkonĩ ya mũtumba. Parking nĩsyo syathũkie, lakini biashara wĩkw'o kentha twonthe kwata parking nzeo, ũndũ ũla twakwataa mbeenĩ, biashara no wĩthĩwe wĩ mũseo. Wĩto wakwa kwĩ serikali no matũtheesye mbei ya, no matũtheesye ushuru wa mũtumba. Matũtheesye tax, mapunguze tax, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩ tũmalĩ twatewa na mbei ĩkava. Ethĩa ti ũu, majaribu kũlikĩlĩla na kwĩkĩa mikakati nĩ kana andũ ala meimpotia, meimport parking syĩ kava, syĩ na ngũa nzeo, nĩkwĩthĩa parking nĩsyo syathũkie, syanangie biashara wa mũtumba. O na ũu wĩ vo, ene nthĩ ala makwatĩtwe nĩ ũwau ũũ nĩmakũelesya ũndũ maũndũ maendee ĩtina wa kũvoa. Nakũlya, nĩtw'ĩkĩte nĩna corona, nakwa nakaa nyũmba ũlũ. Yu neewie natelema mũno, na wesa kwĩthĩa nĩnakũnĩka, navanga yu kava syĩndũ ii syakwa nĩte, nĩiitie, nũnalea kwĩiitia, ndiĩ na otherwise, na nĩkw'a nĩitie. Ndyaĩkĩĩaa nonaa no ngũkw'a. Ĩndĩ Doctor Mumo nĩwanzuthisye mũno, ndikethĩe na wasiwasi ona vala nĩ mũsee. Nĩwanzuthisye mũno, ambĩa neke kwĩthĩa akw'a, corona nĩkũvoa. Na wesa kwĩthĩa nayo nĩyavoa. Ũtavw'a corona namanyie ĩvinda yakwa yathela. Na ndyaethĩwa nĩna kũelewa nĩĩkanie ata, ndyamanya kĩla kĩendee. Neekaa kwĩw'a mwĩĩ ũendee o ũsu ii, na kũkoa, na kwĩw'a syĩndũ ingĩ ndeũsielewa isyaũ. Ĩndĩ ũsũngĩo wakwa, yĩla noonie andũ mambĩĩa ũkw'a ndatĩka ngwona mũndũ aũka aivw'ĩkwa masuka na ũsu aikuwa, nĩneethĩiwe na ĩvinda yũmũ mũno nũndũ nalasimĩkie kwosa suka nĩvw'ĩkae neke kwona andũ asu meũkw'a. Na weethĩa ũsu no wĩa wa mana, nake ndakĩtalĩ nũkwenda nĩkale ainzisya nĩendee ata. Kenya natũmĩaa vakuvĩ 4000, 3000 ndawa ila syakũawa. Vandũ va matukũ asu natũmĩie mbesa mbee wa 80,000 ndawa ĩ yoka. Kĩlungu kĩĩ kĩ mwanya kyaũmbanw'a na kũetwe kwaku ninyie Angelina Musee. Mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu ya Angelina Musee nĩkũtũnenga ĩvuso ya ũkwata ũtandĩthya na ndithĩwa ndĩsyokethya o mĩtũkĩ. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakooa, nĩ kana mũmanyae kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya. Ũthũkũmi kĩwanzanĩ kya ũkuĩa kya Tala nĩmeasya kĩwanza kĩu ta kĩna maliko maingĩ, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua kwĩna mathĩna. Atandĩthya asu mayendekethya kwaamĩw'a kĩwanza kana mamanthĩwe vandũ vangĩ va ũkuĩa. Kĩla ngũneena, twĩ na stage yĩ paa na mũnene, nĩneena na mũnene kwĩsĩla president. Oke asisye stage ũũ witũ wĩna maliko me vaa meũvĩngĩĩsanga andũ, ona wasisya, ona wosa nũona. Tienda oke o asisye maliko aa ũndũ ũtonya kwĩka. Mũnene wĩsa ĩthĩa customer iiũthokoana. Ma stage ĩno. Stage ĩĩ ya Tala nĩ stage nene, nũndũ yĩ ngalĩ mbingĩ. Nĩtwĩthaa na Naekana, nĩtwĩthaa na Kumbamba, twĩthaa na Eastern Bypass, Makata na Kamsako, na ingĩ tũsyĩtaa Ũmanthi, na twĩ na ma routes nthĩnĩ wa ĩ stage. Na pia nĩkwĩthwa nĩvo nithyĩ tũeteaa ngalĩ ii andũ mawĩa ĩla twaumya kũya nthĩnĩ mĩsyĩnĩ. Nithyĩ tũeteaa wĩa naitũ twooka ta kambu vaa ũtee woo, nĩ kenda wĩthĩe twĩ na communication nzeo ya ngalĩ na mota. Kwoou tienda ũtũsyaĩĩsye kĩwanza kĩĩ, ũkyamye kana tũmanthĩwe kĩwanza kĩngĩ kĩnene kĩtonya ũlika ngalĩ, kĩla ngalĩ ĩkeanĩwa, na ũkethĩa kĩla kĩndũ nĩkĩanĩe nĩ ũndũ wa ũkui witũ vaa mũsyĩ wa Tala. Na ĩndĩ twĩlika ndũnyũ, mwandĩki witũ wa maũvoo nũkunĩkĩle mathooa sokonĩ wa Kalundu mũsyĩnĩ wa Kitui wa ũndũ ng'ombe kana indo siendee na kwambata ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ. Ĩngĩ maovisa ma volisi maikũlw'a mavikĩe na kũthiana na kũatĩĩa ũng'ei ũla wendee wa indo na syĩndũ mbingĩ masokonĩ. Onesmus Kyalo. Ĩvindanĩ ya masikũkũ, mathooa sokonĩ wa Kalundu na mũno mbaa indo no maendee na kũng'aĩa kumana na ũnini wa indo ũla ũkũsiwa sokonĩ ũũ ĩvindanĩ ĩĩ ya masikũkũ. Vilingi Ndũnyũ nĩwaneena na athoosya ma indo sokonĩ ũũ wa Kalundu, vala maweta kumana na ũnini wa indo sokonĩ ũũ nĩkũtumĩtwe mathooa mambata. Mathooa mena mbata mũno. Mo nĩmambatĩte, lakini ti mũno. Sinee mbingĩ navu ĩtina, lakini masikũkũ malika sinoleka nũndũ wa andũ ala mathooaa mbũi o kũu mĩsyĩ, na ala moya sikũkũ o mĩsyĩ mbũi inolekanga, ti mbingĩ. Mathooa masyo ti mathũku. Mbũi tũtetwe ũsithooa o nesa, andũ no mendee na kũthooa mbũi sya kũsherekea mwaka imbya. Patrick Maithe nĩ mũtandĩthya sokonĩ wa Kalundu, ayĩelesya Vilingi Ndũnyũ ũndũ mathooa ma indo na mũno mbaa mbũi ũndũ mailyĩ. Ya kilo 10 yumaa yona 6,000, ya kilo 7 yona ngili o 4, no ũkwata ona 45. Ika tũu twa kũya twona 3,000, 2,500, 3,000, kala ke ĩũlũ kona 3,500. Mũoma wĩna 5,000, ũla wĩ ĩũlũ wĩna 6,000. O na wĩ vo, atandĩthya nĩmaweta ĩvindanĩ ya masikũkũ nĩkũkũsĩĩtwe malĩ ya ũng'ei masokonĩ aa, vala maweta methĩĩtwe mayasya mbesa syoo ila mamina na kũthooa malĩ ya ũng'ei, vala makwenda silikalĩ kũlikĩlĩĩla na kũmatetheesya kũola malĩ ya ũng'ei ĩla ĩkwetwe sokonĩ ũũ mavindanĩ aa ma sikũkũ. Nzenge nene nĩsyo syambatie, ila sinaumaa 7,000 syĩ 9,000, nasyo na malũnga ala manaumaa 5,000 me 4,000. Kũu soko wĩilyĩ ta ũu mathooa, ĩndĩ mathĩna ala maingĩ tũkomana namo nthĩnĩ wa soko ũũ wa indo nĩ ũng'ei wa indo, vala tũ face mathĩna maingĩ kũsembesw'a mbesa sitũ sya wĩa, na nĩtũkũlya selekalĩ nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩyĩthĩwa ĩtũkwete mbau mũno ũndũnĩ ũũ witũ wa ũoi wa indo. Ĩngĩ, atandĩthya nĩmakũlya silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũmekĩa mũnyĩ sokonĩ ũũ, no kana kwĩvitha sua kana mbua ĩla matwaĩĩsye ũtandĩthya. Ũngĩ nĩtũkũlya selekalĩ yitũ ya vaa Kitui ĩthĩe nĩyatũtethya na shed vano sokonĩ witũ wa indo wa Kalundu. Ndĩlivoti ya Vilingi Ndũnyũ kuma sokonĩ wa Kalundu ũla wĩ vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kũsakwa maũvoo ma mũtongoi ala waetawa nĩ Veronica Syombua na Teresia Mwende, na nĩ mũvea kwa onthe ala matetheesya kũmbany'a maũvoo ma ũmũnthĩ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩ kwendea mwaka mweũ mũseo, twĩkomana mwaka wa 2023 kwendanĩ kwa Ngai, na nĩ kwendea kĩwĩoo kya kwaĩla. Tiwa nesa.